sebuah hari yang mereka nanti-nantikan, yaitu hari Valentine, yang bukan merupakan budaya kita. Namun sayang seribu sayang, banyak di antara abnaul muslimin, putra-putri kaum muslimin yang mengaku mereka bagian daripada umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka lebih kenal dengan perayaan-perayaan yang bukan perayaan Islami, yang tidak diajarkan baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang tidak dicontohkan oleh para ulama kita, dan tidak ada kaitannya sama sekali dalam bertakarubnya kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka lebih kenal dengan yang namanya hari Valentine. Bahkan tidak jarang para hadirin yang dimuliakan Allah, para muda-mudi yang tidak ada ikatan sama sekali, yang bukan suami istri, mereka pada hari itu melakukan hal yang paling dimurka oleh Allah Subhanahu wa taala, berlandaskan atau berasaskan hari kasih sayang, saling cinta satu dengan lainnya, yang bukan dalam ikatan suami istri melakukan hal yang tidak semestinya mereka lakukan. Di hari itu mereka keluar berboncengan, bergandengan tangan layaknya mereka suami istri. Sebuah hari yang di situ banyak terdapat kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Dan juga ada hari lain, hari Halloween dan lain sebagainya. Mengapa kita kaum muslimin yang telah Allah berikan kita sebuah agama yang sebaik-baik agama, Allah berikan kita Nabi sebaik-baik Nabi, Allah berikan kita Al-Quran sebaik-baiknya Alkitab, mengapa mesti ada panutan yang lain selain baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mengapa mesti ada pengagungan dan rasa cinta kepada orang-orang, kepada hal, kepada sesuatu yang tidak mesti mendapatkan cinta daripada kita? Namun jika berkaitan dengan Islam, berkaitan dengan sejarah Islam, kaum muslimin mengambil sikap masa bodoh. Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kejadian Isra dan Mi'raj, kejadian hijrahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang harusnya kita rayakan, yang harusnya kita jadikan itu hari-hari yang spesial untuk kembali menjadikan umat ini ingat akan Nabi Muhammad dan sejarah hidup beliau, bagaimana pengorbanan beliau, bagaimana perjuangan beliau, bagaimana pahit dan getirnya dakwah beliau, agar umat ini kembali memiliki hubungan dengan baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kurang lebih sebulan lagi, di bulan Rajab, kita akan menyambut satu kejadian yang berkaitan dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu kejadian Al-Isra wal Mi'raj. Kejadian yang di luar nalar manusia, sehingga Allah Subhanahu wa taala membuka surat Al-Isra dengan kalimat subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Ulama ahli tafsir mereka mengatakan ketika Allah Subhanahu wa taala membuka surat Al-Isra ini dengan kalimat subhana, maha suci, lianna Allah yuqaddisu wa yumajjidu wa 'azzimu wa yu'azzimu hadha syan. Allah Subhanahu wa taala benar-benar mengagungkan kejadian ini. Allah menjadikan perkara ini bukan perkara sepele, bukan perkara remeh, tapi perkara yang luar biasa, sehingga Allah mengatakan subhana, maha suci. Maha suci siapa? Alladzi asra bi abdihi, yang mengisrakan, yang memperjalankan hambanya di malam hari, yaitu Allah sendiri. Lailan, di malam hari, minal masjidil haram ilal masjidil aqsa, di mana Allah memperjalankan, dalam kalimat bahasa Arab sara yasri, berjalan di malam hari, si fulan berjalan di malam hari, sara
lailan. Sara fulanun lailan, fulan jalan di malam hari, sara yasri. Tapi Allah di sini menggunakan kalimat asra yusri. Asra bi abdihi, yang diperjalankan, yaitu Nabi Muhammad diperjalankan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan sebuah kudrat, dengan sebuah kekuatan dari Allah Subhanahu wa taala, sesuatu yang tidak mungkin menjadi mungkin. Sesuatu yang tidak ada di dalam nalar manusia menjadi hal yang bukan mustahil bagi Allah Subhanahu wa taala, yang orang-orang Quraisy butuh waktu 2 bulan lamanya untuk berangkat ke Baitul Maqdis hingga kembali ke Mekah. Mereka butuh waktu 2 bulan perjalanan, tetapi Nabi Muhammad diperjalankan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan kekuatan Allah, dengan kudratnya Allah, dengan iradatnya Allah Subhanahu wa taala, semuanya menjadi mungkin. Kemudian diberikan kendaraan yang bernama Buraq, yang dalam hadis sahih disebutkan 1 langkah daripada Buraq itu sejauh matanya memandang, secepat kilat, lebih cepat daripada kilat. Dari mana diberangkatkan Nabi Muhammad? Diperjalankan di malam hari minal Masjidil Haram ila Masjidil Aqsa. Dari Masjidil Haram, masjid yang paling tua, di situ ada Al-Ka'bah Al-Musyarrafah, tempat yang mulia, poros daripada bumi. Di hududul haram, batasan haram yang ada di kota Mekah, setiap amalan kebaikan akan dilipat gandakan menjadi 100.000 kali lipat. Namun setiap dosa yang dilaksanakan di sana, yang dilakukan, juga akan dilipat gandakan menjadi 100.000 kali lipat. Ilal Masjidil Aqsa, sebuah tempat yang bernama Ilya, di Baitul Aqsa, di Masjidil Aqsa yang namanya Ilya di Palestina. Salah satu di antara 3 masjid yang paling utama di dunia setelah Masjidil Haram dan juga Masjidil Aqsa. Alladzi barakna haulahu, yang kami berikan keberkahan di sekitarnya. Apa tujuan Allah Subhanahu wa taala menunjukkan kejadian-kejadian yang luar biasa yang terjadi kepada baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tujuannya adalah linuriyahu min ayatina, untuk kami menunjukkan kepada hamba kami Muhammad min ayatina, sebagian tanda kebesaran-kebesaran kami. Jadi setiap kejadian yang terjadi kepada baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini adalah untuk Allah menunjukkan kepada beliau sallallahu alaihi wasallam tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Bahkan disebutkan dalam hadis, mayoritas umat Nabi Muhammad ini tidak akan mayoritas, sebagian besar tidak akan tersesat. Ketika Nabi Muhammad menaiki Buraq ditemani oleh Jibril, di tengah perjalanan Nabi Muhammad disodorkan minuman. Yang pertama khamar, yang kedua adalah susu. Nabi Muhammad secara fitrah memilih susu. Jibril mengatakan, asabta ya Muhammad, asabtal fitrah, kamu benar wahai Muhammad, kamu telah memilih kesucian fitrah. Seandainya yang kamu pilih khamar, laghawat ummatuka min ba'dik, niscaya umatmu akan tersesat sepeninggalanmu. Alhamdulillah, di tengah banyak kemaksiatan, kemerosotan moral, masih banyak di antara kaum muslimin yang masih berpegang kepada agama mereka. Ini karena Nabi Muhammad dahulu memilih daripada susu ketimbang khamar. Berjalan lagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ada yang memanggil Nabi Muhammad, wahai Muhammad. Nabi tidak bergeming, Nabi menatap jalannya lurus. Dari sebelah kanan dipanggil, dari sebelah kiri dipanggil. Kemudian Jibril mengatakan, wahai Muhammad, seandainya engkau menerima panggilan sebelah kanan, maka umatmu akan menjadi Nasara, dan seandainya engkau menerima panggilan sebelah kiri, maka umatmu akan menjadi Yahudi. Jadi alhamdulillah, semua daripada keberkahan yang ada pada umat ini adalah bagian daripada keberkahan baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
hingga pertanyaan yang mesti kita tanyakan pribadi kepada diri kita sendiri para hadirin. Setelah apa yang Nabi perjuangkan untuk kita, setelah Nabi memperjuangkan waktunya, Nabi mengorbankan hidupnya, mengorbankan nyawanya, mengorbankan hartanya, mengorbankan apapun yang beliau miliki untuk kita, apa balasan yang kita berikan kepada Nabi Muhammad SAW? Apa yang telah kita berikan sumbangsi untuk bagaimana kita mengembangkan daripada syariat beliau, mengembangkan daripada agama beliau? Minimal jadilah kita hamba-hamba yang soleh, minimal kita melaksanakan yang menjadi perintah beliau dan menjauhi daripada larangan baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanamkan dalam diri ini, dalam hati ini rasa cinta kepada baginda Rasul Muhammad, kepada para ahli bait beliau, kepada para sahabat dan semua kaum muslimin. Jangan sampai ada kebencian yang bercokol di hati setiap daripada kita. Dengan itu kita adalah bagian daripada umat yang membantu memperjuangkan syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna ahsanal kalam kalamullahil malikil alam, wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawli yahtadil muhtadun wa idza quri'al quran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa li sairil muslimin fastaghfiruhu min kulli dhanbin innahu huwal ghafurur rahim. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله حمدا كما أمر وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ما اتصلت عين بنظر وأذن بخبر. أما بعد، فيا معاشر المسلمين اتقوا الله تعالى وذروا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وحافظوا على الطاعة وحضور الجمعة والجماعة واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة قدسه فقال تعالى ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وكرم ومجد وعظم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين الذين قضوا بالحق وكانوا به يعدلون، ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين، وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأعلي كلمتك إلى يوم الدين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الإسلام والمسلمين. اللهم آمنا في دورنا وأصلح ولاة أمورنا واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك. اللهم ادفع عنا الغلاء والوباء والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلدان المسلمين عامة يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. معاشر المسلمين، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر.
الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح